Ixtacunbilxunan. Ixtacunbilxunan, el agua, hermosa y gentil doncella, hija del terrible Chac, el rayo, y de la bella y dulce Samná, fuera querida de amores por el joven, apuesto y gallardo Tutulxu. No estando conforme Samná con estas relaciones, obligó a su hija Ixtacunbilxunan a sustraerse a las miradas de su pretendiente y, al efecto, le buscó un escondite en las profundidades de la tierra. Triste y desolada, Ixtacunbilxunan tuvo que ir a ocultar su singular belleza en un profundo abismo sin luz, abierto entre las duras rocas a más de 300 brazadas de profundidad, donde no puede llegar ni los rayos del sol ni el más ligero rumor de la vida terrenal. Allí, en aquel antro oscuro y silencioso, tiene Ixtacunbilxunan un gran palacio, cuyas bóvedas descansan sobre inmensas estalactitas que producen fantásticos resplandores cuando son iluminadas por la antorcha de algún atrevido explorador. Allí, en aquella soledad pavorosa, llora su destierro de la bella Ixtacunbilxunan y entona sus melancólicas canciones que expresan su infinita pasión. Hay en el fondo de aquel abismo 7 estanques de agua potable, uno de los cuales, al decir de los viajeros, tiene olas como el mar y es preciso acercarse a él en silencio, porque al menor ruido el agua desaparece. Es la tímida Ixtacunbilxunan, que se oculta a las miradas indiscretas de quienes no la saben comprender. Tutulxu, el vigoroso y ágil doncel, desesperado por no encontrar a su amada, se echó a buscar por todos lados. Recorrió los valles y las montañas, exploró las cavernas, abrió, sangrándose las manos, el seno de la tierra, removiendo gigantescas rocas y desafiando toda suerte de peligros hasta que, cansado y jadeante, después de titánicos esfuerzos, bajó a las profundidades del abismo a robar a su amada, quien en recompensa le dio un beso ardiente y apasionado, en el que Tutulxu pudo apagar la infinita sed de amor que lo atormentaba.